Horisehik, ami aprova tiha planu ba transladasaun de restos mortais Dom Joaquim Ribeiro, Jaime Garcia Goulart, Dom Martinho, ho tan hira? Dom José. Dom José. Ne'e ha'u temi tiha ona. Husi ne'ebá tolu, ne'e ka lae? Tolu. Sin, tolu dehan tiha ona. Ne'ebé, ami aprova tiha ona, mais ou menus, programa ne'e. I tenke tau osan, prontu, aprova tiha ona, tau osan. Sei halo jardín ida iha katedrál ne'e kotuk ne'ebá, para ita omenajeia ema sira ne'ebé. Dom José ho Dom Jaime ne'e uluk liu, antes de ita ukun an, husi kedas portugés nia tempu ne'ebá, ita rekoñese katak sira nu'udar bispus bele ajuda ita sai sarani, fiar, Maromak, buat sira-ne'e hotu.